अहानबद मयामबु सेसम नवासना तराम नोकचरी अमदे इकाई खुमनबो चरी ngasisu mayamgidamak anauba crime gi wari ama puduna laksari ngasigi wari asida masagi chahi 13 khak suribi nupi macha ama Indian Army da thabak toba nupa amana moithem tawraga hatkibagi matangdani hojikti wari asi mayam punna amuk taminarasi ichik chikpa khungangi lamdam ama khakni numitsigi ayuksu atopa numitsingi ayukum oirami adubu ikhang khanghodana garden amagi manakta mi kaya ama tinba horaklami amadi tongan ba police station kayadagi police mayam amasu laklami makhoina mafam asi mi changhandana thamlami amasung police ki huisu puraknaba haikhirami asigumba phibam asi mafam sida lairiba miyamna amukta thengnadri amadi tholakani haibagi manglansu sagatluba leite nakalamromdana anoba wari amasu amuk thoraklami hojikandi social media da ayamba miyoi khudingmak connect tawraga laibagum oire society asida miyam gi lainaba marisu nongmagi kankhatnarpagum tawri adubu miyoi kaya amasu naitom taraga laitaba nate masigi naitom leiba asina mi amabu aranba khongthang thanghanba phattaba lambida chattuna oktaba mi ama oiraknabagi maram oi miyoi kaya amadi online da aikhoi mayamna uriba sing asi asengba punsi mahing ama oiraboi khanba yaudaba sunate police suma khoigi investigation asi wafam asida yumpham oiraga thijanduna aroiba panthungpham yauba ngamlakhi ngasigi wari asigi haurakfam Uttar Pradesh ki Prayagraj district ki manung dalaiba Kent police station na konba jaga amadagini mafam asigi new cantonment area dalaiba quarter amada Sakshi Yadav Kobi nupi amakhak lei quarter asi mahaki auntie Sangita Devi amadi uncle Shyamlan Yadav ki mayum oirami Shyamlan Yadav Indian Army da habildar gi posta thabak tawraga leiri Sakshi Yadav masagi chahi 13 sure amadi class 11 tamaga leiri mahaki asengba yumasigi haurakfamsu Prayagraj ki Surau area da leiba Bankat hairiba khungang asidagini mahaki apokpa Gyanendra Kumar Yadav Mumbai da driver oina thabak tawrami mama Sudha Devi di yumgi thabak suraga leizabini Sakshi gi mache ama manau nupi ama amasung manau nupa ama lei mahaki mache Jyoti Yadav chahi kunmathoi surami manau nupi Shriya Yadav ki chahina taraga manga surami aduga manau nupa Akash kina chahi 12 surami khungang asida makhoi imungi mari mata kaya amasulai Sakshi Yadav khoigi yum amadi lanthum marang kaina adum lei normal oiba family amakhakni Sakshi gi laik laisu tamba mahaki khungang bangkatta laiba school sidagi hauruklami mahaki auntie Sangita Devi si masa se khara toina nungai gande hospital da layeng pathap chathraga leirami mahaki macha amata laite angang ahum pok labasu loinamak sikhirami masina sumaram oiramba yai mahaki masa asi inung nungaitana lairibasi mahaki mapuroiba duty na maram oiraga yumda kaya laigande aduna mathanta lairami maram asina doctor na miyoi amaga laiminnaw hairami kana thamgadage sum khanarakpada mahakna mabung haibadi Sakshi Yadav ki mapada wari tawrami mataw asumna Sangitana mahaki mabungi macha asi manakta kauduna lahelami amaromda hairagadi Sakshi Yadavu mahaki auntie amadi uncle na yokpagumbani Sakshi gi expenditure khudimak haibadi chaba thakpa larik laisu tamba ana layengi expenditure matai manau anina loinamak yengsalami luhongbi basu makhoina tawgani hairami Sakshi su auntie gi mayumda leinaba haibasida yadaba tawramde sumai tawdana 2022 da Sakshi Yadav mahaki auntie na lairiba quarter Kenda laklami Sakshi gi admission mafam sida laiba school amada ming sanbirami mafam sidagi class 10 pass tawraga makha taba lairik tamthanaba government girls inter college ta ming sanbirami school asi Prayagraj ki Katra haiba mafam sida laibani Sakshi Yadavu makhoi anina macha oina khalami Sakshi su lairik tamna yumgi thabak inkhang pumnamak magi mathau amani khanna loinamak tawrami amasung mahaki auntie Sangita busu yengsalami mahakpu chak pizaba hidak kaika pizaba loinamak Sakshi na tawrami makhoina Sakshi na lairik laisu pabada mateng oinaba yumda wifi su lawsalami
School gi suti khara kuin leirakpada saksi asengba mama mapa gi manakta su chatli 2025 ki November gi tang tara ningthokaba numit ni numit asi su mahusagum saksi ayukta school chatnaba sem sarga leirami antina kadai chattoino haina saksi da hanglami matamsida mahakna school dagi message lai practical lai haina khumlami numit asida anti sangita gi masa asi khara henjanna nungairamde saksi mahaki manakta lai henba pamlami adabu saksi da school chatluranu haina di thinglamde saksi na anti gi film adu uraga mahak su gyan tarmi madudi anti gi masa khara khajik henjanna nungai tre haibasi maramasina mahakna anti da kaim khanganu ai pung mari faudadi halakani hairami chak enjang thongba loiramlabani matam chana chaw amadi yumgi thabak amata tawganu hairami mahusana saksi ayukki pung nipal makai faudadi school chatli numidang wairamgi pung 3 makai da school suti thai aduga pung mari faudadi yumda yaurai yumdagina school chatpasi yamna lappa natte minute 15 kunmuktang changi adubu traffic na maram oiraga pungkhai di adum changi masidi normal oiba wafamni mataw asumna November gi tang taragi numitsi school chatnaba khongna mayumdagi thoraklami ayambana main road ta lairamba e-rickshaw gumba natragana auto gumba tongaga school chatli ayuktagi nungdin lagi numidang wairam yaroklami saksigi anti sangitana saksi yadap halakpa ngaiduna lairami pung mari hela fauba saksi yumda halaklamde sumaina mamangda thengba amukta yaukidri antina saksi halakpa matam khara su ngairami adubu halakpagi wadi lairamde saksigi anti sangita pakhatpa fauba horoklami mahaki phone su yumda lay phone puraga chatlabasu pau phauna badi ngamloi maramdi mahaki phone da sim card hapte numidang wairamgi pung mari makai helaklaba matungdadi mahaki mapuroiba Syamlal da call tawduna wafam ase hairami wafam ase taraga Syamlal su kitang pakhatpa phaurami matai manau anina saksi school loiraga asengba mayumda hankraba jala haina khalami maram asina machalna mabungda haibadi saksi gi mapada call tawraklami matam sida Genendra Kumar Yadav suti leibagi Mumbai lagi halaktuna mayumda lay machagi wa ase tabada mahaksu yamna pakhatlami maramdi saksi mayumda lakadaba oiragadi call tawraga hana hairai amadi kaimta hairaktana direct school dagi anti gi mayumda chattana mamangda magi asengba laifamda lakhiba yaudri saksi yumda halaktri haibagi paw asi hek phangbaga mabung Gyanendra Kumar Yadav amadi magi loinabi machagi yumda thuna laklami anti di fazana kapaga lairami saksi yengsenbagi thabak makhoina loina laurabani amadi fazana yengsinba ngamdi haibagi wakhalna amuk ka hena kaplami saksi gi mamana themjin birami nakal amaromdana saksi gi mapa amadi mahaki uncle mabu thiba thoroklami saksi gi school da hanglami adubu mafam asidagi saksi di numit asida school da lakte haiba khanglami masi tarubadagi imung manungi mi amuk ka hena wakhal waraduna kokchawbe kanarami saksi kadaida chalamgadoribano mahaki chatfam magi marup mapang singnaka khangbajatla uncle na saksi ga tinnabi mamanabi sing kharagi yumda chattuna hanglami adubu makoisu saksi kadaida chatki haibagi matang simadi khanglamde tapna saksi gi atopa imungi mari mata laikai gi miyoina su saksi thiba khangdana lairiba sigi matangda khangnarakpa hawrami amadi makoina ngamba thakta saksi bu thirami numidangi pung 12 tarakla fauba saksi gi matangda kaimta khangma ngamlamde masigi matung mapa amadi uncle Ken police station da laktuna saksi mangkhibagi report ama file tawrami makoina police da saksi gi details loinamak pirami yumdagi kari hairamaga pung kaya da thokhiba kari report yaukhiba karamba dress chelaga chatkhiba amasung saksi gi photo amasu pirami police na report ama laukhatladuna wakhal waraga leiriba imung manungi miyoi singda kitang fanaba haiduna haujikti aikhoina saksi bu thiraga tekta kaiduna puraklani gyan tana leiro hairame police kidi haifam thoena haijaribani saksi gi imung manungi mi laifam khangdabana ahing chupa machanupibu thiraga leiri somda su police na saksi gi paw khudimak manak nakpaduda leiba police station khudimak ta thakirami November 11 gi ayuksi amuk yaroklami saksi gi antigi mayum sidagi kilometer 12 muk chatlaga lakhrawan kauba mafam amakhak lei
Mafam asi Tharwai Police Station na konba jaga amakhakni. Lakhrawan Gram Panchayat ki manung dalaiba Dewaria hairiba mafam sigi manakta Varanasi Kanpur Highway gi lambi asi phawrga chatli. Highway gi lambi mapal sida school gi bag ama targa laiba kanagumba amana urami. Numit asi 2025 ki November gi tang 13 ni mayamna su henna khangbiram lagani. 2025 ki November gi tang 10 numit sida Delhi da kari thodok thokhi haiba thodok asina maram oiraga mafam khudingmakta police khudimak alert oiduna lay school bag ama taraga laibaduda miyamna chingnaraduna wafam asi police ta khanghan khirami. Police laktuna bag asi check torami asengmagi school bag oirami. Bag asida lairik amadi atopa notebook kaya ama yaurami. Masiga loinana mingsel macha ama makeup taunaba posak kaya ama amadi Aadhaar card amasu yaurami. Notebook ta iriba ming amadi Aadhaar card ki information dagi bag asi kanagino haiba police na khangba ngamlami. Bag asi Saksi Yadav ki oirami. Police na bag asi puraktuna mayumgi mida yanghalami. Masi urubadagi imungi midi hena mipaiba poklami. Hawkhiba numittagi machanupi yumdagi halaktri amadi highway dagi magi bag fanglami. Numit khara amuk hawkhirami. November ki tang 15 numit asi laklami. Lakhrawan khungangni ayuk ki pung 5 makhaimuk tarami. Mafam sigi naha khara army amadi police changnaba exercise toba lamjen chenaba manak tuda laiba park natragana garden amada lai. Media report ki matung ina mafam asi Ramchandra Yadav kauba miyoi amagi oirami. Maikai marimak ihang hangi amadi lamhangda laiba mafam amakhakni. Mina park hek chatnadaba mafam amakhakni. Mafam sidagi khara chatlaga mandir amadi lay mi su khara adum lay. Naha sing asina mafam asida lakpa matamda laiba khara tawthoklaga pukhibagi kom gumba khara thengnarami. Kom asi numit kharanigi mamangda tawthokhiba malami fresh oiba kom dinate. Pungja khara gi matung numit ki mangal phanglaba matungda street dog khara laktuna upambi amagi makhongda yamna kanna khotlami amasung yamna su khonglami. Hui amagi machinda asangba sam khara paklakpadu thengnarami. Madu ubada sanaba lakliba nahasing adu khara ngakpa phawrami. Manak changsilaktuna yengbadadi nahasing adu yamna kanna laurami. Laibak manungdagi khut ama likhatuna laibado urami. Sumaina law khongba tawbasidagi mafamdugi local miyoi singsu laknaba hawrami. Kanagumba miyoi amana police ta inform tawkhirami. Ayuk ki pung 9 makhai fawdadi police ki yamlaba personnel sing mafam asida yawraklami. Asiba ama lairambagi paw ase thangnaba khungang singdasu sandokhirami amadi miyoi kaya ama tilami. Miyam ase control tawnaba ahenba police ki force kauba mathau tarami. Kom ase tawthoknaba mi sulaklami. Yamna luba kom oiramde hanadagi kom lairamba mali chumnagi laibak puraktuna phumjanba malami. Mamangda kom tawraga laihauba adudagi laibak asi puraga lakpa malami. Police na forensic team amadi dog squad su kaukhirami. Asangma machugi leggings ama aduga t-shirt ama litlami. Asiba asi nupi ni haiba khanglami. Makhong animak dupatta amana punsilami. Sahi 13 tagina kun phawbagi marakta laibi school gi satri malami. Hakchangda athoba potsakna yan khibagi dak leirami. Mamaidasu yam fazana sokpagi dak leirami. Maram asina nupi ase kanano khangdokpada khitang luna thoklami. Mahakki hakchangi phiyam ase uraga numit 4-5 gi mamangda mafam sida purakhiba malami. Mafam asigi akoibada makhatana thiba humba tawbada sports shoes amadi moja su fanglami. Nupi asigi oiramdorini. Makok thongba police officer singsu asiba lairiba jaga sida laklami. Nupi asi hospital da thakhirami amadi mihat asigi matangda masak khangdaba miyoi amagi mathakta case ama lokhatuna police na investigate tawba hawrami. Police ki team ahum semlami amasung makhoida tongan ba thabak thawramsing sinarami. Thodok asigi matangda manak nakpada laiba police station singdasu pau pikhirami amadi mi mangkhibagi case kumba lokhatpa laibra hainasu check tawrami. Asiba phangliba mafam sigi miyoi singdasu nupi asigi matangda hanglami adubu makhoina mamangda nupi macha asi amukta ukhidri hairami. Highway gi manaktagi bag fangliba mafam sidagi asiba fangliba mafam asi chawrakna kilometer ama muktani lapibasi
Tharwai Police Station gi personnel na bag ti saksi gi yumda thinkhibani amadi macha nupi mangduna lairibani family na pirakhiba nupi macha dugi phibamga asiba nupi macha asiga haifet manarami November tang 15 gi ahingi pung 12 makhaida police saksi gi yumda laklami ahan bada police na ken police ta nachanupi mangkhibagi report ikhiba laibra hanglami imungi miyoina hoi hairami masagi matung police na nupi macha amagi asiba aksang fangbagi wari liyaduna masak amuktang yengnaba hairami wafam ase tabada imungi miyoi singdi laifam khanglamde police na mapada asiba dugi photo yenghalami photo adu ubada mapadi kappa horami matam simaktada uncle na Tharwai hospital chatuna asiba asigi masak khangdoklami imung manungna saksi bu kanana hatlibanu haiba kaimta khangde amadi saksi yamna lapna kaidoba chatlinu haibasu khangmangamlamde police maikai kudimaktagi investigate tawrami imung manunggi miyoi singdasu wari watai tawrami amasung saksi gi phone school bag amadi bag ta yawba pot chaising police na lawshalami police ki team amana tawdok thokliba mafam sidagi hawraga anti uncle gi mayum school gi lambi amadi asengba mama mapa gi laifam gi akoi beda laiba camera sing check toba hawrami marak sida November 10 gi ayuk ki pung 9 gi minute 25 muk taba swaida sadar area da e-rickshaw tongba camera da urami lambi asi katra gi maikai rom da chalami amadi saksi gi school su maikai asom da lairibani sainik sweet house ki manak ta lairiba camera asida saksi e-rickshaw da amuk urami khara chatlaba matung saksi atopa lambi amada hongkhiba oidoira camera da makhata na uba phanglamde marak sida miyoi khara dagi amuk khangmangam lami madudi saksi gi asiba haksang fangliba mafam sidagi chawrakna kilometer ama makhai muk chatlaga kusungur hairiba mafam sida saksi gi mamagi yumlei 16 November gi numidang wairam phawdadi postmortem gi thabak thoram loisenduna saksi gi aroiba matho mangam pangthok khirami imung manungi miyoi sing yamna wanarami thamoi puba ngamnaramde police ki mafamda postmortem gi report su laklami saksi gi ngakta dak lairami doctor gi matung ina ahan bada saksi gi ngakta dupatta na yachinba mali hairami masigi matung athoba posak thangumbana attack toba malami chawrakna mai gi manaksida nipa lakti attack tawrami hakchangi atopa mafam singdasu dak kaya ama lairami saksi hatliba mafam sida saksi bu kanagumba amana nampuda purakpa haibasi khara wana thokani saksina law khongba tawbada mina dum tagani masana yana saksi mafam asida lakpo oiramgani masina takpadi thodok asibu pangthokliba miyoi asi saksina khangba miyoi oigadoribani imung manunggi minasu wafam simak hairami saksida ijat lawkhibra khangnaba police na sample khara thamaga lab ta su thakirami police na saksi bu thodok thokfamda scooty natragana bike ta puraga lakpo oiramgani khalami police na saksi gi school bag ta hallaga yengbada larik laisu notebook khak natana sindur yawbusu thengnarami masi urubada police na saksi gi misi asi nungsi nungolga mari lainaramgadra amuk khalame adubu saksi gi imung manunggi minadi police na khalibasi yaninglamde 2025 ki October gi tang kunma thoida saksi magi asengba mayumdagi anti sangita gi mayumda chatkhibani haina saksi gi machena media da hairami masigi matung saksi ga wari watai amata tawkhide hairami mapaga wari tawbasu tha amagi mamangda tawki hairami saksi gi lairik check tawbada tara mari suba page amada dipak haina iba thengnarami tara taruk suba page tana phone number ama amuk irami police na phone number asida call tawrami adubu switch off hairaklami phone number asi surveillance ta thamlami number asi kanagino call details amadi location chu check tawrami phone asi November 15 gi ayukta switch off tawkhibani November 13 gi ayukta gi hauraga nungdin gi matamda numit khudingi asiba fangliba mafam sida phone gi location asi fanglami November 10 gi ayukta su thodok thofamda phone gi location fanglami amadi November 15 gi ayukta su fanglami adubu thodok asi miyamna khanglakpadagi kibana phone asi switch off tawsalaga thamkhiba oiramba yai phone number asi su khara chingnaningai oirami Jammu Kashmir gi nupi amagi mingda phone number asi register tawrami police na anti sangita gi mayumda chatlaga saksi gi room asi fazana thiba humba tawrami amasung che amada January gi tang kulhumdoi Deepak ki birthday bracket manungda army haina su tharami imung manungna
Deepak hairiba miyoi asigi maming mamangda takiba leitri amadi khangbasu khangde saksigi mamanabi singnasu Deepak kanano khangde saksigi uncle na magi mayum asi khara chection na yenglubada magi loinabigi 22 carat ki sana tula nipan amadi paisa oina lupa lakh amaromsu manglaga lairami wafam asi police tasu khanghalami CCTV camera check tawriba kanguna atopa maru oiba clue amasu amuk khangba ngamlami balsan chokta khiliba camera asida second kharagi clip ama urami clip asida nupa amana bike thawri amadi maningda nupi ama tongi nupi asina seliba dress asi saksi na mayumdagi thokibida setpa dress aduni nupi sigi mamaisi phi amana kumjilami police na bike asigi number check tawraga details lauthok Tharwai police station na konba unsungur khungangi oirami mafam asida saksigi mamagi yumsu lay Deepak ki mayumsu mafam sida oirami 18 November da informer na pau pirakpadagi mansata turengi manakta lairiba ariba bridge ki manaktagi Deepak police na farami police na akan mawongda wahang pahong tawrami chahi kuntarok suraba Harsha Bardhan Singh Yadav Elias Deepak Kumar lanmi amakhakni amadi night ki post ni mahak na pairi basi 2018 dagi thabak toba horami amadi mamangda Jammu Kashmir da posting tarami 2025 ki April da Patiala da amuk transfer tawklami Deepak ki mayamba Kuldeep su Indian Army da thabak towi haina saksigi mapana media da hairami adubu oidaba che chang tawraga thabak changkhibani hairami manaw nupa atomba Suraj Yadav crime toina toba miyoi amakhakni hairami highway da pot chai huran chinthi yamna toba miyoi ni Deepak su huran chinthi tawi haina case amkhakti laklami adubu official oina police ta complaint tawrakpa kholakpadi leite thaudok thokadaba thanipan gi mamangda saksi amadi Deepak Instagram da thengnarame makhoi ani mamangda saksu unakhibana insta da wari watai toba horami Deepak na police ta haibawa khudimak police na media da hairame Deepak ka saksiga wari toba asida active service ta thabak toba mida lohongba haibasi saksigi manglan amani haina hanjan hairame Deepak army oi haibasi saksi na khangibani sumai tawdana makhoi ani marup oibagi maridagi nungsina maromda oina sangsilami June gi summer vacation da saksi magi mamagi yumda lakpada ahanba oina Deepak ka thengnarami media report ki matung ina dukan da pot leiba lakpada saksi gi lupa tara manga Deepak na UPI tawi haina palli online dagi offline da Deepak amadi saksi thengnarami amasung nungsinaba haurami Deepak na pamlagadi saksi bu gyan tahallaga larik laisuda mai onsilu nungsi nungonda khongdagadaba matam natte haibiba yai maramdi saksi chahi sudribi nupi macha amakhakni adubu Deepak amadi saksi nungsinarame suti loiduna Deepak duty da amuk chatki matam phangbada online da wari watai tawi police na Deepak ki insta account asi 2023 ki June da hangbani haiba khanglami amadi hanglaba matung tara humdoirak username change tawrami aroi boina November gi tang mapanda change tawrami post khudimak loina kakhirami post followers following gi masing 0 loina thamlami 2025 ki November gi tang nipanda tha amagi suti lauduna mayumda laklami kaigino hairgati Deepak ki mayum gi mina mahak ki damak nupi ama yenglaga lairami amadi luhongbagi date na November gi tang kunthra da oirami Deepak na mahak luhongga dawre haiduna social media da thagatlami masi ubada saksi yamna saurami mahak ka nungsinariba nupa asi matau karamna atopa nupiga luhongga dawriba no haina khalami saksi sim card use tawde Deepak na pamlagadi black ta sim card ama lobiraga saksi da pahen bayai adabu matung tarakpada makoi anigi affair si sim card use tawradi kanaga wari sanai haibasi police na laina khangani haiba Deepak na khanglami saksi gi yumda wifi hapi sisu Deepak ki wakhalloni haiba media dagi khangba ngamlami internet ki matengna makhoi ani pau phaunanabani saksi mi gi number da use tawraga WhatsApp su hanglami WhatsApp ki matengna makhoi ani wari su tawrami saksi na Deepak ta lohonggadoriba nupi asiga toknaraga maga lohongnaba hairami November gi tang 8 gi numidang da Deepak saksiga WhatsApp to wari tawrami Deepak na ibani yumdagi chelaga lohong asi hairami nangsu school chatlini hairaga
थोलऊ हायरमी बालसन चौकता थेंगनसी अदुगा इबानी पुन्ना चटख्रसी हायरमी दीपकना साक्षीदा हाइजिलगा आंटी अमदी अंकल की मयुमदगी पैसा अमदी सना हुराल हनबनी हाइना साक्षीगी अंकलना मराल सिरमी बेगता हाइरिबा पोसकसिंग असि यावदबना मरम ओइरगा दीपकना सोइदना लौरमगनी हायरमी दीपक अमदी साक्षी अहानबो ओइना प्रयागराज की आजाद पार्क ता चटलमी टिकेट लौरबा मतुंग मफम सिदा मकोई अनि पुंग मंगा मुक लेरमी दीपक की स्टेटमेंट मतुंग इना मराल खुदिमक साक्षीदा सिरमी पार्क ता लाकलबा मतुंग दा दीपकना साक्षीदा ज्ञान तहनबो होने हायरमी कमाइनानो हायरगदी मादी नुपी अमगा लुहोंगदौरबनी नंगा लुहोंबा याररोय कैंसल तौबसु याररोय हौजिक्ति नंगी लंबी अमा येंख्रो लाइक लाइसु तंबरोमदा ओइना ओनसलु हायरमी अदुबु साक्षीना यादे हायरमी मसिगी मतुंग बारदवान आश्रमदा लाकलमी मफम सिदा पुंग अनि मखाइमुक अमुक लेरमी अमदी अमुक हन्ना दीपकना साक्षीदा ज्ञान तहनबा होटनै हायरमी अदुबु मीडिया रिपोर्ट की मतुंग इना दीपकना मांगजुनना यामना चौबा थबक अमा पांगथोकनबा प्लान तौदुना लई मरम असिना नवेंबर 9 दा थांग लैरगा लैरिबनी हायरमी नवेंबर 10 दा साक्षीगा पुन्ना प्रयागराजता चटलिकानसु दीपक की मसादा थांग यावरमी साक्षीना कईगुंबा मागा लुहोंगदबा तारगदी दीपक की लुहोंगबदा मा लाक्तुना मखोई अनि नुंसिनबगी मतांगदा वरी लीगनी हायरमी साक्षीना लुहोंगनबगी सिंदुरुसु पुदुना लाक्लमी दीपकनसु मखोई अनि लुहोंगनी हाइदुना कौरिबनी दीपकना मखोई अनि लुहोंगदौरबनीना ममा मपागा उनौ हायरमी वफम असे हायरगा गार्डन असिदा पुरखिबनी मफम असी कुसुंगुर यौद्रिकान हाफ किलोमीटर नत्रगना 1 किलोमीटर वाटलिकान दलै मफम सिदा पुरकपगी मरमना दीपक मफम सिदा हाना लाख्रे मफम सिदा मी कनासु लाक्ते नाइतोम लैबा मफमनी हाइबसी दीपकना खंगलमी नुमिदांग वैरमगी मतमदना अमुक हेन्ना मफम से चिई साक्षीना दीपकती थमोई सेंगना नुंसिरमी लुहोंगसु पामलमी अदुबु दीपकनदी टाइम पास खक्की खलमी मफम असे यावरलबा मतुंग मखोई अनि अमुक मरै तौनरमी खतनरमी मसिगी मतुंग दीपकना साक्षीगी चुनीना महाकी थवाई लौरमी मफम सिदगी खरा चटलगा मंदिर अमा लै मफम सिदा बिरचान लैबा उरमी अमदी हानदगी हौना उ अमगी मखादा कोम अमा लैबा उरमी मफम असिदा साक्षीगी हक्चांग थमगा लैबाक लौसिलगा कुपसलमी बिरचान असिना नालागी मनाक्ता हुंदोखिरमी साक्षीगी बेगना हाईवेगी मनाक्ता लंथोकलमी मसिगी मतुंग मयुमदा हलकलमी दीपकना साक्षीगी सोशल मीडिया की आईडी पासवर्ड ईमेल की पासवर्ड लोइनम खंगलमी मयाम सिदगी चेट अमदी फोटो लोइनम कखिरमी फोन जु फॉर्मेट तौखिरमी मसिगी मतुंग पुलिसना खंबा ngamaroy खंदुना ज्ञान ताना लेरमी अदुबु साक्षीगी असीबा मसा फंगे खंगबदगी फोन स्विच ऑफ तौखिरमी पुलिसना दीपक की फोन लौखलमी फोन से फॉर्मेट तौबा थेंगनरमी इंस्टा सु यावरमदे इंस्टाग्राम इंस्टॉल तौरगा डेटा अमुक हन लौथोकलमी डेटा हेक लौथोकपगा मेसेज अनि याम थुना फंगलमी अहानबदा आई लव यू अनि सुबना जान 18 नवंबर दा कोर्ट की ममांगदा पुथोक्तुना दीपक जेल दा थाजिन खिरमी दीपक ना सिनखिबा बाइक बिरचान अमदी थांगसु फंगलमी मसिगी मतुंग मखा ताबदी कोर्ट पुथोक्तुना हियरिंग मखा चथरनी अमदी मतमगी मतुंग इना साक्षीदा हातखिबगी दीपक करम चराक फंगनी हाइबदुदी अमुक ngaiminnaba tari masi hairaga ngasigi wari asi mata ngasida losinjarage mayamna support tawibagi damak hanna hanna thagachari thank you everyone